Diyos maray na aga po, mga tugang. Ngunyan, iyo an ikawalong aldaw kan satong nobenaryo para ki Nuestra Señora de Salvacion. Matindog na po an gabos. Inang mamomompon, Birhen de Salvacion, samuya warasan an kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamomoton, Birhen de Salvacion, buhay pauswagon nin mga Bicolnon. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi an buhay niyamong taga-Albay. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maluhod po. An pagsolsol nin kasalan. Kagurangnan kong Jesu-Cristo, Dios na totoo asin tawo man na totoo, kagibo asin kagtubos sakuya, nagsusolsol akong gayo nin tudok na pagsolsol nin si pagkasala ko saimo, huli kan sinanglitan na pagka-Dios mo, asin huli ta namomotan takang orog sa gabos. Kaya naghuhulaw na ako nin totoong paghulaw, nin dai na mayo pagkasala liwat, asin nin paglikay ko man sa mga pag-alaman gabos na ipagkakasala ko saimo. Naghuhulaw naman ako nin pagkumpisal, asin nin pag-otob ko man kan mga penitensya na itutugon sako nin pagkukumpisalan kong padre. Tara, Kagurangnan kong Dios, idinudulot ko saimo an buhay ko asin an mga gibo ko, patin mga sakit ko. Ta bayad ko iyan kan mga kasalan ko gabos, asin nananarig na gayo ako kan pagkaherak mong daing kasagkoran, ta ipapatawad mo sako iyan huli nin si mahal mong dugo, patin kan pagkagadan mo sa krus, asin ta itatao mo sako an mahal na grasya mo, na iyo kong ikalikay sa maraot asin ikapagdanayon sa marahay sagkod sa pagkagadan ko. Amen, Jesus. Himno. Bukahon mo, Señor Dios, an ngoso nyamo, gabos na sa pag-omaw mi, pagbantog kan ngaran mong nangongorog, an puso mi hugasan man kan digtang mga kasalan. An hunahuna siring man sa gibong may pag-alaman, asin papaglaadon mo an puso nin mga tawo sa pagkamoot saimo kan pangadyi nin rosaryo kan maliputok mong ina, si Birhen Santa Maria, asin papagkanigua madangog an pag-agha, an samuyang pag-apod sa saimong Aking si Jesus, sa atubang mo mabantog sa gabos pang mga santos. Huling kasanto-santosan an Aki mong sinanglitan, pagka-Dios, kasaro man nin Espiritu Santong mahal, kamong mga nabubuhay asin nangaghade man sagkod sa daing kapinonan asin daing kataposan. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw. O daing kasagkoran na ilaw, ama ka nin ikaduwang persona, ilaw na sinanglitan, sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinasasalamatan mi na daing kataposan, huli kan pagwaras mo patin pagbugtak ki Maria, na totoong ginibo mo sa pinagkanigwaan na kamahalan. Liwanag asin kahalangkawan sa pagkaniinang totoo kan bugtong mong Aki, inang kasanto-santosan asin bantog sa esposa nin Espiritu Santo, magdalita ka, mahal na Reyna, na ipagwaras mo an saimong mga biyaya, asin kaherakan mo man an mga parakasala, tanganing makabalik sa grasya nin Kagurangnan tang Dios, tanganing iyong magdanay samo sa pagkagadan. Kaherakan mo man an mga nagsasamba sa anito asin sa mga herehiyas na mapagkamidbid kan totoong karahayan, patin ikaherak mo samuya an samong hinahagad kaining nobena, kun magkakanigo sa mahal na Dios, asin sa galang na makuri sa saimo, awot pa. Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, mapasamuya an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Dalit. O malinigon na prinsesa, aki nin Dios Ama, pinagpataratarat ka ni Gabriel pagsugoa, an aking bugtong nin Dios sa simong tulak nag-erok, pinili kang pinaorog sa mga babae gabos. Pag-omawon an Dios Ama, an Dios Aki, patin an Dios Espiritu Santo. Siring kan pag-omaw sa kainot-inot ni panggayong aldaw sagkod sa pagkagadan nyamo. Amen. O kabanal-banali na Birhen Maria, na Kagurangnan nyamo, manta ika an pinagpakanigo na ina kan Aki nin Dios na daing kasagkoran, na itinao saimo an pagkamidbid asin kaliwanagan na ikinaliwanag mo sa bilog na kalangitan. Nagngangayo-ngayo kami saimo na paliwanagan man kami ngunyan na buhay pa asin sa oras nin samong pagkagadan, asin tawan mo kami nin bagsik na sukat ikatumang nyamo sa mga kaiwal nin samong kalag, tanganing dai kami mapanguyog o madayaan kan saindang mga pagsugot, asin magsarig giraray an samong pagtubod sa mahal na Dios asin pagkamoot saimo, awot pa. Tara, Kagurangnan Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay kan saimong aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagkagadan nyamo. Amen. O paladan na Maria nin Espiritu Santo, pinagpataratara ka ni Simeon asin ni Ana, inumaw kang daing siring kan mga pastor sa Belen, malinaw orog sa salming an saimong pagkabirhen. Pag-omawon an Dios Ama, an Dios Aki, patin an Dios Espiritu Santo. Siring kan pag-omaw sa kainot-inot ni panggayong aldaw sagkod sa pagkagadan nyamo. Amen. O Kagurangnan nyamong kasanto-santosan na Birhen Maria, pinili ka nin Dios na daing kasagkoran, nakikimaherak kami saimo na dai mo kami suhayan sa oras nin samong pagkagadan, na ipaharayo mo samo an tibaad na kapangyarihan nin samong kaiwal, awot pa. Tara, Kagurangnan Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay kan saimong aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagkagadan nyamo. Amen. O Ina nin Dios Aki, babaeng orog kabini, paggalang man ibinati ni Isabel simo ngani, ika an orog kapaladan sa gabos kaining kinaban, pinili ka na iidkan kan Aki nin Dios na mahal. Pag-omawon an Dios Ama, an Dios Aki, patin an Dios Espiritu Santo. Siring kan pag-omaw sa kainot, ngunyan, tipanggayong aldaw, sagkod sa pagkaherak nyamo. Amen. O Birhen Maria, kasanto-santosan asin Kagurangnan nyamo, huli ta ika an piniling esposa na namomotan nin Espiritu Santo, asin ta pinakapano ka nin grasya siring man na ikaherak mo sa oras nin samuyang pagkagadan, na ipagwaras sa kalag nyamo an mga mahamison na pagkamoot, tanganing humami sa samo an tibaad nang mga sakit digdi sa daga, awot pa. Tara, Kagurangnan Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagkagadan nyamo. Amen. O simbahan na mapalad nin Santisima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi an samong kalag, ika an ilaw, ina ko, paliwanagi kan grasya mo an puso nin mga tawo, butonga na mapasaimo. Pag-omawon an Dios Ama, an Dios Aki, patin an Dios Espiritu Santo. Siring kan pag-omaw sa kainot, ngunyan, tipanggayong aldaw, sagkod sa pagkagadan nyamo. Amen. Pamibi sa ikawalong aldaw. O bulan na magayon, o Inang kabanal-banalan, kaherakan mo kami na magdanay ngunyan samuya an masarig mong pag-ampon asin pagtabang. Magdali taka ngani, maugayon na Kagurangnan, na parigonon mo an samong paghulaw, na dai na kami magkasala liwat, nin huli sa saimong pagkamaheherakon, asin magdanay giraray sa kabanalan an samuyang mga gibo, tanganing malinig an samong boot, asin an hinahagad nyamo kaining nobena, kun baga igo sa mahamison mong boot, asin kamurawayan nin samong kalag, awot pa. Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, mapasamuya an kahadean mo, mangyari an boot mo digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara, Kagurangnan Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami mga makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagkagadan nyamo. Amen. Pag-omawon an Dios Ama, an Dios Aki, patin an Dios Espiritu Santo. Siring kan pag-omaw sa kainot, ngunyan, tipanggayong aldaw, sagkod sa pagkagadan nyamo. Amen. Matindog po. Ilaw ka sa puso nin tawo na namumuot saimo. Hare ikang kapunggayo na minsan mo magbabalik na totoo kan pagsurog kan ngaran mo. An debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Maluhod po para sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang Makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan saimong linalang, huli kan saimong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan saimong kadonongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami saimo asin sa kapalibotan, Dai kami nagin marahay na paraataman kan saimong linalang, dai mi nasabotan asin naotob an saimong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukosog an mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamomoton na Ama, sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng paraataman kan saimong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Cristo samong Kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po, mga tugang. Ngunyan, sineselebrar niyato an memorial kan pagsakit ni San Juan Bautista. Isabay ta po sa Santa Misa an mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life of Edna Odonio, dulot kan Odonio family, for successful MedTech board passer, dulot ni Julien Salvosa. Pasasalamat man dulot kan Manrique family, pasasalamat man dulot ni Yvonne D. and family. Pasasalamat for the 61st birthday of Winifreda B. Licop. Sa espesyal na kahagadan for her studies, dulot ni Arian B. Catolico, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa espesyal na kahagadan for BFP recruitment, dulot ni Eliza Miguela Marbella. Sa espesyal na kahagadan man, dulot ni Ofelia Agripa and family, Almira Binos, Josel Aceituno and family, for passing the exam, dulot ni April Banania. Sa espesyal na kahagadan in honor of Saint Jude Thaddeus, dulot ni Hannah D. Carbillion. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para sa kalag ni Manuel, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa kalag ni Helen, dulot kan Esquilia family. Para kay Roger, dulot kan Sanyosa family. Sa kalag ni Jose, dulot ni Neil Fali. Sa kalag ni Dolores, dulot kan SJTP family. Para sa kalag ni Sister Rafaela, dulot ni Tess D. and family. Para sa kalag ni Aida, dulot ni Muriel and Luis Sevilla. Sa kalag ni Corazon, dulot ni Tat Baloloy and family. Para sa kalag ni Maria Lourdes, para sa death anniversary ni Maria Lourdes, dulot ni Tebs and Bobby Castillo. Sa kalag ni Julio and Josefina, and para sa gabos na kalag, dulot ni Salve Pavia and family. Para sa kalag ni Lino and Milagros, dulot ni Mila Rodriguez. Para sa kalag ni Dolores, dulot kan SJTP Lecom. Banwaan nin Dios, matindog na po an gabos sa pagpoon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya asin katoninongan ni Jesu-Cristo Kagurangnan ta, an pagkamoot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang, akoon ta an satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na Makakamhan, asin saindo, mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin saindo, mga tugang, na ako ipamibi sa Kagurangnan tang Dios. Maherak man logod sato an Dios na Makakamhan, asin pakapatawadan sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Dios, nagboot na si San Juan Bautista magin prekursor kan pagkamundag asin pagkagadan sa imong Aki, warasan na siring na siya nagadan bilang martir nin katotoohan asin katanosan, kami man maigot na makipaglaban para sa paghayag kan saimong katukdoan. Huli ki Jesu-Cristo, Kagurangnan niamo, saimong Aki, kaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Mag-andam ka, Jeremias, lakaw asin sabihan mo sinda kan gabos na ipinagboboot kong sabihon mo sa sainda. Dai ka ngunyan matakot sainda, huli ta kun matakot ka, gigibohon kong orog kang matakot kun nasa kaibahan ka na ninda. Jeremias, magdangog ka. An lambang saro sa dagang ini, an gabos na hade sa Juda, an mga opisyal, an mga padi, saka an mga tawo, magigin kalaban mo. Alagad, tinatawan taka ngunyan nin kusog, tanganing lumaban sainda. Magigin arog ka sa sarong lansang na harigi asin sarong bronseng kudal. Dai ka ninda madadaog, huli ta iibahan asin iingatan taka. Ako, an Kagurangnan, an nagtaram. Tataramon kan Kagurangnan. Salamat sa Dios. Aawiton ko an saimong katanosan. Aawiton ko an saimong katanosan. Sa saimo ako minapaili, Kagurangnan, hari nanggad ako pagpasupogan. Sa saimong pagkamatanos, ligtasan ako. Himatia asin gaagawa ko. Aawiton ko an saimong katanosan. Ika lugod an magin sakong gapo na pailihan, sarong makosog na bantayan na maligtas sako. Huli ta ika an sakong gapo asin bantayan. O Dios, ligtasan ako sa kamot kan tampalasan, sa kamot kan tawong bakong matanos asin tulisan. Aawiton ko an saimong katanosan. Ika, Kagurangnan, an sakuyang paglaom, sakong pagsarig poon kan ako aki pa. Sa saimo ako nasandig poon kan sakong pagkamundag. Sinurog mo poon sa tulak nin sakong ina. Ika, danay kong pag-oomawon. Aawiton ko an saimong katanosan. Ipapahayag kan sakong ngoso an saimong karahayan, an saimong kaligtasan sa bilog na aldaw. O Dios, poon kan ako aki pa, tinukdoan mo na ako. Asin padagos ipagbabantog ko an sakong makangangalas mong gibo. Aawiton ko an saimong katanosan. Ipagrukyaw po niyato an banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Banal na Ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan saimo, Kagurangnan. Si Herodes iyo an nagboot na si Juan dakopon asin ibilanggo. Ginibo niya ini dahil ki Herodias na inagom niya, dawa agom ini kan tugang niyang si Felipe, huli ta tinaraman ni Juan si Herodes, "Ipinangangalad na agomon mo an agom kan tugang mo." Nagkaigwa nin hilom na kaanggotan si Herodes ki Juan, asin boot niya ining ipagadan. Alagad dai niya magibo, huli ta iginagalang ni Herodes si Juan, dahil ta aram niya na ini marahay saka banal. Kaya habo niyang may mangyari ki Juan. Boot niyang magparadangog ki Juan, dawa ngani siya dai napapamugtak kun nadadangog niya ini. Dangan nagkaigwa si Herodes nin oportunidad kan kumpleanyo ni Herodes. Nagbangkete ini para sa mga haralangkaw na opisyal kan gobyerno, para sa mga opisyal kan hukbo, asin para sa mga ginagalang na tawo sa Galilea. Naglaog an saiyang daraga na si Herodias saka nagsayaw. Napaogma niya nin marahay si Herodes asin an mga bisita kaini, kaya hinapot ni Herodes an daraga, "Hagadon mo an anoman na boot mo, asin itatao ko iyan saimo." Nagsumpa pa siya nin siring, "Itatao ko saimo anoman na hagadon mo, maski kabanga kan sakong kahadean." Nagluwas an daraga, dangan hinapot saiyang ina, "Ano an hahagadon ko?" "Hagadon mo an payo ni Juan Bautista," an simbag kan ina. Nagbalik tolos sa hade an daraga, dangan nagsabi, "Boot ko na ngunyan tolos, itao mo sako an payo ni Juan Bautista na nasa bandehado." Nagmondo nin makuri an hade, alagad dai niya nasayumahan an daraga, huli ta nagsumpa siya sa atubangan kan gabos niyang mga bisita. Kaya sinugo niya tolos an sarong bantay na darahon an payo ni Juan. Nagduman sa bilanggoan an bantay, pinugotan niya si Juan, binugtak niya an payo sa bandehado, dangan itinao ini sa daraga, asin tinao kaini saiyang ina. Kan maaraman ini kan mga disipulos ni Juan, nagduman sinda, kinua an bangkay saka ilinubong. Maray na Bareta kan Kagurangnan. Pag-omaw saimo, Cristo. Good morning. Sa aldaw na ini, ginigiromdom an pagpugot ki Juan Bautista, an saiyang pagkamartir huli sa Ebanghelyo. Nadangog niyato an istorya kung nata ta nangyari ini, ta pinagbawalan ni Juan Bautista an